Abazali bam abahle banenceba kukangako ngosisi. Siyamkhulula bazali abahle banenceba. Singonkomo secamagusha. Singabo bonke abantu mani bazali abahle banenceba secamagusha. Sithi makakuba linyange phakathi kwamanyange secamagusha. Sithi makakuba lithambo phakathi kwamanye amathambo secamagusha. Sithi makosithethelele kwiinkundla ngeenkundla ebesingakwazi uhamba nazo sacamagusha. Sithi simenzele ibhayi lakhe nje bazali abahle banenceba camagu. Senze ngethemba lento yokuba yena akazuhlala. Uzawuvele ngene phakathi kwabantu bakokwabo sacamagusha, afike axoxe nabantu bakokwabo ukwenzela into yoba aqele zonke izinto azishiya ngasemva secamagusha. Senzele loo nto sicinga into yokokubana azoba zizigogo zemzi wakwankomo secamagusha. Bethuna nayoba sisibane, umama ebenesithunzi ayoba sisibane, alayite mani kwelaa khaya, alayite alayitele nabantu bonke abasondeleyo egazini lakhe secamagusha. Nalapho ke tatam ndisithi ndiyayishiya indawo. Enkosini ke magqirha asekhaya. Ngoziphilela ngomthandazo, ngoziphilela ngomthandazo. Yoziphilela, ngomthandazo. Ngiyoziphilela ngomthandazo. Ngiyoziphilela ngomthandazo yonke imihla, yonke imihla ngiyoziphilela ngomthandazo, ngomthandazo. Oh, ngiyoziphilela ngomthandazo, ngiyoziphilela ngomthandazo yonke imihla. Ngiyoziphilela ngomthandazo yonke imihla, yonke imihla ngiyoziphilela ngomkhuleko yonke imihla, yonke yophila ngomkhuleko mina, ngomthandazo yonke imihla, yonke imihla yami yoziphilela ngomkhuleko yonke imihla, yonke imihla yoziphilela ngomkhuleko yonke, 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 yonke imihla yami yoziphilela ngomkhuleko. Yonke imihla yami yoziphilela ngomthandazo. Oh, yonke imihla yami yoziphilela ngomthandazo. Abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha. Bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bengakhathali, bahambe bengapheli amandla. Nguwe olithemba lami, inkosi enothando, nguwe olithemba lami, ngithembe wena, Nkosi yami. Amandla ngawakho, nobukhosi bungobakho. Ngidumisa wena, ngibonga ubungcwele bakho. Nguwe nguwe Inkosi enothando, nguwe olithemba lami, ngithembe wena wedwa. Wena wedwa ungcwele, Simakade, Somandla, Somnini. Hey, uyingcwele, uyingcwele Simakade. Futhi akekho ofana nawe. Hhayi, akekho fana nawe. Uyingcwele, ngithembe wena. Siqalo nesiphetho, nginqoba konke ngawe. Ngithembe wena wedwa. Me wena, nguwe olithemba lami. Inkomo bazala bakhe abaningi inkomo abekelwe into yoba makakhatshwe ngayo kwiinkundla zako kwabo ke mabantu amahlanu abasecamagusha. Mamam, bendikuthumile mzali camakho, ndicela ezaa nto mzali wam omhlwembe abasecamagusha zize kwenzela uba ndizokwazi ukuqhuba mzali camakho umsebenzi kamamlungisi osecamagusha. Mama, ayikhona mama, mama ibuhlungu le mama, oh mama, mama ibuhlungu le mama, mama, mama ibuhlungu le mama, mama ibuhlungu le Bazali bakwankomo, anikho nonke apha. Andazi nonto okokubana le indima abazali mandicela bonke. Sengele. Icamagusha ngondlentle yakwankomo, ngondlentle ke bethunana enabantu bayo ibangayo ibambane necamagusha. Ndizowisa le nombe secamagusha, ndizokufumana le ngubo yakhe apha, mzali secamagusha, ukwenzela uba ndizohamba naye, athi xa kusihla ahle yombethe. Bazali bam abahle abanenceba secamagusha, lapho ke ndisithi makudede umnyama zikufele kukhanya. Nkosi ke, oh mina wawam, oomama bendinabo bamke ekuseni tatatatana into okokubana sibe kanti sinika bona, sithi mabanxibe. Ndizawunika ma nomntu owalapha omkhulu ozawuthi nam ndibonile into okokubana laguqa, noba ke torho lalisenza ntoni nelaa gqirha, kodwa laguqa lathi liyamnikezela kumilowo yakowabo, lathi liyamyaleza into yoba uzawuphuma. Uzawuthi naxa ephuma, abazali bam abahle abanenceba camakho, esiye ecaweni, ndiphinde ndime naye kule ndawo secamagusha, ndithi siyaphuma naye ngoku secamagusha, ukwenzela uba abantu bakokwabo bangazomana besithena xa sithetha. Mzali camakho, sathi kwizibopho wayenazo kwithongo elibomvu secamagusha sazikhulula phizolo. Bazali beni babonile, benibonile, sathi sikhulula ezazibopho wayenzelwe zona, mzali secamagusha. Azathi laa gogo wayemxheshela into yokuba makangene secamagusha, amazi into yokubana akasekho nkundla ezintle ezinobomi secamagusha. Nangoku ke sizawuxelela wonke umntu kwale nkundla xa kufuneke siphumile, simxelele into yoba siyaphuma kule nkundla ngoku, siyokubeka kwandancama secamagusha. Lalapho ke sithi makudede umnyama sekuvele kukhanya. Ntakatata, ndicela ungqine kule ndawo, okanye ndicela umntu wasemzini, cela umntu wasemzini mani bethunana athi nam ndibonile, ethina amagqirha sinamangqina, ngoba kaloku sihambe sifunyiselwa, tanci, tanci, sihambe sifunyiselwa, sihambe sifunyiselwa, tanci wam. Kuthiwe hayi, kwaqabela eMonti, kwawuqhabele eMthatha, kwavuka gcuwa yaleqa ibhayi secamagusha. Ndifuna uthi xa kusithiwa le ntombazana yayithe xa iyolela yathi zeyihambe nenkabi yayo enkomo secamagusha, kodwa zange ibe khona nantsiya. Nakumhlekazi ulinda igama lokubheka nommiseli leenkundla zikatatakhe. Nanku umama uyaphila kanumber 17 amazibhanka, nanku utata omkhulu kwabityala ezweni eSoweto sacamagusha. Ukuba ndenza into e-wrong kule ndawo siyecamagusha, bandenza into e-wrong, ndiyecamagusha, ze niyo kuloo mizi. Kanti nocirha eJohnson Road kanumber 100, unyanakho usaphila. Ndihamba namagqirha aphilayo endizawuthi xa ndonile, mzali wam, ngiyacamagusha, ndithi naxa ndimezipulpetini zasecaweni, ndithi xa ndithetha ndithi ndiphantsi kwesandla esikaba uzamxaka Ethiopia Orthodox Church. Mama Mgcamako uhlala eNundu eNU 11. Zothi bangabahlambi ndithethe rhabaxa kwakunye nawe, uyangicela kweza nkundla ndecabagusha, nikela wena tata semzini Gcamakho, uthi nawe ndibonile. Emveni koko izibe nguwe mama. Tyala libhokhwe, bantwana bayagula. Tyala ibhokhwe. Tyala ibhokhwe. Tyala ibhokhwe. Andinawo naloo mandla okuma. Camaxolo tata. Ndizobulela egameni lonkomo. Camaku tata. Ndiyayabonile nam uba yenzekile. Uyawuthi umntu obuza into ethile yenzekile, ndithi ndandikhona xa yenzekayo. Enkosi. Camaku. Omnye tata, akekho omnye onelizwi? Mandicamagushe nam. Camaku tata. Kule nkundla yoonkomo. Camaku. Ndinguyegeba mna, ungale kundivumashe. Camaku tata. Ndingumelwane. Camaku. Ndimela ungqina. Nkosi ke tatam. Umama oligqirha. Camaku. Mankomo. Nkosi. Wamkelwa kwakhe. Nkosi. Wanga umhla sasincokola silapha egulelwa ngumzukulwana. Camaku. Sazincokola nezinto. Ngoku ndibona kanye iminqweno yakhe yenzekile. Camaku. Ndilapha ke ndizongqina. Camaku tata. Ndisithi bahlekazi, nenze ngokufanelekileyo. Anamshiya ethafini uMankomo kuba nihamba naye. Nathetha navana nabantwana bakhe. Nathetha ntonye oba umama ngokwasebugqirheni ulindele ku-A no B no C. Bathi abantwana beyithethile umama kuthi loo nto makwenzeke nanjengoba benqwele. Ndimele uzongqina loo nto bazali bam, ndisithi qhubelani phambili. Le yakuthi inkolo kakade ilahlelwe kude yona. Thina siyakholelwa oba sithi sawubhidwa zizinto phakathi kwekhaya, sihambe siye koonontongwana gabula tatam ngexesha lakhe, athi bona babona apho singaboni khona, baphosa amathambo sisikeleleke, khangeleke umkhombandlela oba funeka sibheke ngakhona na. Sithi ke mawube camagu kubele. Qhubani bazali, sibonile. Uzobuya mama, uzobuya mama, Manicamagusha kwenkundla zongomo kusasa nje camagwini. Manibulise mani bantu abadala ke ndiyacamagusha. Hlwele zihle mani zamaduna ngexesha ke ndiyacamagusha. Mna ndisihlwele mani sakwathole sakwagqagqane sakwamfingo camagu. Sakwancibane ke sakwanojawolo sakwamhlanhla ngexesha ke camagu. Sakwakhawuta mani sakwalanga sakanqano sakwa-ingwe sakwasitokwe ngexesha mathambo ke camagu. Ndiyimvumisa mani yondlangisa ngexesha abantu abadala ke ndiyacamagusha. Sisi wam mani manibulele thuba ke nontombi ke camagu. Xa usithi manivula umlomo mani mntakamamam ke camagu. Ndingqine mani ngexesha mntakatata ke ndiyacamagusha. Kumnandi mani Thixo yam ukuba ngumzali ngexesha ke bona njoku ke camagu. Owamkelwayo mani kwiinkundla zakokwabo bona njoku ke siyacamagusha. Sisi akwantu unochuku njengegqirha bona nje ke camagu. Beningazukwanwaba bona nje ke makasi ngexesha ke bona nje ke camagu. Ngoba kaloku umama bezathi kukho into eshotayo bona nje siyacamagu. Nanimbeke kwezi nkundla mani Thixo yam bonkomo ke camagu. Nisenza wonke lo msebenzi wenziwa ngusisi kule ndawo ke bona nje siyacamagu. Kunyanzelekile ke ngoku sithatha usam ke camagu ukuthi namhlanje xa engena kumagceka kokwabo bona nje masicamagusha kwenziwe kanye umfuziselo ke bona nje ke siyacamagusha. Sisithi ke makukhululeke konke ekubambekileyo ngexesha ke camagu. Sekuthi ke bona nje umzali uze ngephupho ebantwaneni ke camagu. Sisi mani xa buthetha kule ndawo ke bona nje ke camagu usithi bona nje uThixo yam ubacenga isikhalo kusasa nje ke bona nje camagu. Thixo yam ingubo ezawuhamba nomzali ngexesha ke camagu. Uthe xa uthethayo kule ndawo umzali ke camagu wathi Thixo yam kukho abantu kuloo mzi ngexesha ke camagu ebengakhange bomphathiswe bona nto kuhlolisa kwangebe ke camagu. Cela uxolo Thixo yam kusasa nje mantambo ke camagu. Izingabelotyala abantu abadala ke bona nje ke camagu okanye makazize bangathi kanti badelelwe ke bona nje ukubona ngexesha ke camagu kodwa abantwana bahamba ngomyolelo kohlole ezihlathi nenceba ke camagu. Cela uzuvume ke bona nje ngumzali ngexesha ke camagu uvumele le nkundla kokwenu ke bona nje ke camagu njengegqirha ke bona nje ke camagu. Thixo yam elathiwayo kule nkundla ke bona nje kusiyacamagu. Sithi makube mhlophe mani mntu omkhulu ke camagu uzuvume nangoku ke bona nje ke camagu xa lisondele ihlwele sakandebe sakwakhopho ikuwe ke camagu nawe uzuwenze ke bona nje kulo mbulelo wenzayo ngexesha ke mathambo ke camagu ukuze zezikhuleke ezibambekileyo ngexesha ke bona nje ke camagu phantsi kwesandla mani sikatamkhulu ngexesha usithathu ke. Cama thixo yam sakakhawutha ke bona njongo sakangwenyana umana sakwagudisa mathambo ke cama phantsi kwesandla somzali ke bona njongo ke cama thixo yam sakakhawutha bona njongo ngexesha ke camakho sekwamalishe ke bona njongo siyacamagusha sisini makubamhlophe ndebe mani siyacamagusha elolishwa mntasekhaya ke camakho xa uthe umnwe waza kuwe ke bona njongo ke camakho kusithiwa yenza lo msebenzi ke mntakamamam ke camakho nqwane nenzondelelo ke bona njongo ke camakho ukuthi xa kwenzeka into ke bona njongo kokwenu ke bona njongo ke camakho njengegqirha ngangibe nguwe ke bona njongo mathambo ke camakho owenza izinto ezifunwayo kokwenu ke bona njongo ke camakho ngenye ixesha bona njongo makazi ke camakho kuthiwa xa sigula sigulela iinkundla zakwamakwethu ke bona njongo ke camakho kunyanzelekile into yobana xa kusenzeka into kwinkundla kokwenu ke camakho yenziwe nguwe njengegqirha ke bona njongo lavunywayo kwinkundla. Masicamagushe makubamhlophe mani makhulu ngeli xesha ke camakho xa usamkelwa mani kwiinkundla zakhokwenu ke bona nje usiyacamagusha naba bantwana bakho benze njengoko bufuna ke bona nje umzali ke camakho usungabaphoxi usungabaphoxi mzali wam usukhulule ke bona nje ke camakho uthe usisi xa ethethayo kule ndawo ke bona nje wathi ubantu wena makazi ke bona nje abanayo nesenta ezipokothweni ngoku ke camakho benze njengoko wena bufuna ke bona nje ke camakho isiba ngumayibuye mani makazi thixo yam ke camakho ukuze baphinde bazobeka inkomo ezathi mbuyise kule ndawo ke bona nje ke camakho mayibe ngibuye mani makazi ke bona nje ke camakho sekubekho ibhokhwe mani ezakhulula iintsisi zakho ukuze zonke izinto zakho zenzeke ke bona nje umntu omkhulu ke camakho ndisithi makubamhlophe nam ngexesha ke bona nje ke camakho ndiyanqina bona nje ngexesha ndiyavukelwa masithatha ucamakho ndiyavukelwa ke bona nje ngecamakho ngoba kaloku umzali waphi indlela ende ke bona nje ngecamakho indlela engakhange ibe lula ke bona nje ngecamakho ngoba kaloku le ndlela yobugqirha ke bona nje ngecamakho yindlela enameva ke bona nje ngecamakho yindlela engathandekiyo ke bona nje ngecamakho kodwa wena thixo yamankomo ngexesha ngecamakho wavuma unyathela le ndlela ke bona nje ngecamakho usuvume mani nangoku umntu omkhulu ngecamakho uvumele umzali bona nje ngexesha ke siyacama sithi makubamhlophe le nkundla yenkomo ke bona nje ngecamakho sesindibonile konke okwenzileyo kule ndawo ke cama ndisibonile isilawu sinyuka siwuvumela bona nje kulo msebenzi ngexesha ke bona nje ngecama sithi chosi mntakatatam ke ngecama. Mama uzobuya, uzobuya mama. Mandibulela hlele sihle sakwaNkomo mzali omhle nonqaba secamagusha masibulele mantatam camakho phantsi kwimpilo engekhoyo mzali camakho esicengeni uba usisini nontsikelelo camakho mhlekazi nompiliso secamagusha azathi xa enyuka mzali omhle nonqaba secamagusha akwazi uyaleza neempilo zenu kwelikhaya secamagusha. Andibulele mani tatam camakho mmelwane kamama ndacamagusha ndithanda into inye mani nomama kuthe kanti ebethethe ndithanda into inye ithe kanti lo mama ebethethe ebengafihli xa isaziwa nam ummelwane into yokokubana ngemini eyodwa kuseza kwenzeka into ezinje endlini am ndiyacamagusha uthi uyanqina uba ndenzile kodwa ngaphakathi unento ethi kwenzeka laa nto ebeyithethile lo mama secamagusha. Sithi ke siyabulela nkomo secamagusha, siyabulela nkomo omhle nenceba, siyasibamba ngazo zozibini siyacamagusha. Sithi sekube umayibuye bazali siyacamagusha. Sithe lo mama zamele igqirha kwindawo yakuso. Besithe mama xa sithetha singabahleka siphezulu sisothula impahla ke siyacamagusha kuba sileqa ixesha. Bazala abahle banenceba seqamagusha. Abanye abantu tata baqhela uyibona isenzeka kusasa. Apha ootata bathe bazawufika ngo-7. Sathi thina masizikhulule, masizothule phezolo ukwenzela uba namhlanje sibambele inkonzo. Athi xa ifika utata umfundisi imnike indawo yakhe, ngoba singaba bafundisi thina bathandazayo, singaba mama thina bathandazayo ngecamagusha. Alingenanga mzali wam omhle nenceba secamagusha indima yomthandazo secamagusha, ngoba besiyenzile phezolo. Kwaye ke siyazi into yokokubana utata umfundisi secamagusha uzawufika yenze, mzali wam omhle nenceba secamagusha. Yile ndibambe lo mthandazo wakwaXhosa secamagusha ukwenzela into yokuba ngokwangoku ndiphantsi kokucengela isiXhosa amabandla amahle asekhaya ndecamagusha. Nalapho ke ndisithi zekudeda unyama zelukhanya ke mabandla camago, kuyakucenga ke ihlwele ezihle ezinenceba. Sigqibile thina abazali camago, siza kombelani bazali bamabahle abanenceba secamagusha, dede sike kufike ootata bandidi bakudikhululele kubo secamagusha, babe nokwazi ukwenza indima yabo, isiko labo emabandla amahle asekhaya secamagusha. The xa sithetha phezulu mzali sathi imvuma kufa le, sitshilo mama xa sithetha phezulu sathi imvuma kufa le. Uvume ukufa emaduneni secamagusha kulo mamakhe, wavuma ukufa umama kwiinkundla zakwankomo secamagusha, athi abantu bakokwabo kuphelela. Senokwenzeka mzali lo mntu wayemonyulile into yokokuba makabe kule ndawo secamagusha, wathi welela laa gqirha yayimvuma kufa elalinyanga mzali sacamagusha, elalisenza zonke izinto mzali sacamagusha ngemvuma kufa sacamagusha. Isisiphelo bantwana basekhaya, ze ningakrikrizi, ze ningakhali. Niyazi into yokokubana abantu abalela ukuthula bakokwabo bathe kuye makagqiba iphele kule ndawo. Bazala abahle abanenceba secamagusha, uThixo namathambo camago awamkele le nkonzo. Bazala abahle abanenceba secamagusha, de kufika abafundisi bamthathele umama ezandleni zabo secamagusha, ukwenzela into yokokubana sibuye thina sizokuwenza nathi ezethu izinto bazalise ecamagusha. Lapho ndisithi makudede unyama zivele ukukhanya. Osi ke cela ubuyisela nethi ezi zinto tatam. wasemazweni, Yise wenkosi yethu Yesu Kristu. Thixo namandla sasanje, Thixo wethu silapha, Thixo wethu ngokuvuma kwakho, Thixo namandla, hlubuso bakho, Thixo wethu ezulwini zethu, ucime zonke izikhohlakalo zethu, Thixo namandla, kasoboba ikhaya lakwaMatyenge, Thixo namandla, singenile, Thixo wethu, singenile, Thixo namandla, singenile, Thixo namandla, singabantwana bakho, Thixo wethu, sithwele zethu, kodwa ngawo lo mzuzu, Thixo wethu, sicela uthwalo kaNomatyenge uqamleze, Thixo namandla. Nathi, Thixo wethu, sihambile le ndlela, Thixo namandla. Kuthi xa kusweleka umama komnye umzi ucingo wakho, Thixo namandla, kuba nawe ukhe wagqitha apha, Thixo wethu. Siphamandla, Thixo wethu. Kuthiwa xa sukuba siphelelwa ngamandla, xa sukuba sinamandla, Thixo wethu, kuba wena, Thixo wethu, sakulamba, Thixo wethu, kukutya, Thixo namandla, sakunxanwa, Thixo wethu, ungamanzi, Thixo wethu, sakuphelelwa ngamandla endleleni, Thixo wethu, ngamandla. Sicela loo mandla, Thixo wethu, wathulule phambi kwekantombazana, Thixo namandla, kuba kululanga, kodwa xa sinawe, Thixo, sineento zonke. Thixo wethu, wasithembisa wathi awunakusishiya, awunakusiyekela. Thixo wethu, sihlele ngelo themba, Thixo namandla, sizomise elo themba, Thixo wethu, kusasa nje, Thixo namandla, kweli khaya, ukuba, Thixo wethu, bababambelele emqukumbelweni wengubo yakho, akho nto banongayenzi, Thixo namandla. Thixo wethu, ungahambi, ungahambi nanini na, Thixo wethu, ufikelele, Thixo, enxebeni laziwa nguwe ubunzulu balo, Thixo namandla, nguwe umntu onolilapha, Thixo wethu. Yenza, Thixo namandla, yenza, Thixo wethu, kudala sikucela mhla kwesihlu uba ube nonobongiwe, Thixo namandla, sicelile, Thixo wethu, siyathemba uyazama upholisa, Thixo wethu, nokuba alizude liphole ncam ngoku, Thixo wethu, kodwa umnyinyiva mawubonakale, Thixo namandla. Ubushiywa ngumzali akuyontwana, Thixo wethu. Ndandisithi xa ndishiye ngowam, ndandilala naye ebhedini, ndikandilala ndithi, Thixo wethu, mandilale nawe, Thixo wethu, kuba, Thixo wethu, indawo kamama ibonakala day in, day out. Thixo namandla, hlala nathi asihamba kwisitrata sisebhayi, Thixo wethu, hlala nathi, Thixo wethu, usingasishiyi nangomnye umzuzu, Thixo wethu, fikelela kungafikela khona kuYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Sizodlula, sizodlula kulesimo thina, sizodlula, sizodlula, sizodlula kulesimo thina, Masicamagusha, inkundla ezintle zakwaNkomo, sibona ootata bengena Sicamagusha njengezigqibo bazala abahle bacamanga, siyashiya ngo-7 thina bazali camakho, siyinikele kootata sicamagusha, ootata bamkele imizimba sicamagusha, emveni kokuba siphendike ithuba nathina siphume sishiye oomama ngaphakathi camakho besenza into yabo ke bazala abahle benenqaba sacamagusha. Andibambe ngazo zozibini, tatam camakho, ndithi enkosi ngondipha eli thuba, tatam secamagusha, lento okokubana ndiyaleze usisi Nompiliso camakho kwiinkundla zakokwabo mzali omhle nenceba camakho. Isihlwele mna sakwachisana, tatam camakho. Ndizalwa ziintombi zakangwanya, ndacamagusha. Ndizalelwe kulo mhlaba lapha eZwide ke mna, ndizalwa mhlenca basacamagusha. Ndinyangwe ngumama uNozikhawukhawu Camagu. UNozikhawukhawu unyangwe ngutata uGobityala sacamagusha. Ngamatshawe omabini ke lawo, bazala abahle abanenci basacamagusha. Ndithi ke ndiyinikela kuni bazali sacamagusha. Ndithi ke ze kube chusi bazali, ze kubele camagu. Enkosi, tata. Masibulise nathi bazali. Masicele ungena nawe endlini thina abantu basibambele uze ngaphakathi. Asizanga nanto ukuza emhlabeni, kusekuhleni ukuba singephume nanto kanjako. NguYehova ebenika, nguYehova ohluthileyo. Igama likaYehova malidunyiswe. Ngowam, ndizawuthatha ngoku. Asizanga nanto ukuza emhlabeni, kusekuhleni ukuba sasingephume nanto kanjako. UYehova ebenika, uYehova ohluthileyo. Igama likaYehova malidunyiswe. Asizanga nanto ukuza emhlabeni, sekuhleni ukuba ngephumi singenanto kanjalo. NguYehova benika, nguYehova ohluthileyo. Igama likaYehova malidunyiswe. Uyingcwele, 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 Yehova, Thixo wemikho. Masithathe iculo lokwamkela lo mzimba wanamhlanje. Uculo 14, Thixo akunangqaleko, Thixo akunangqibeko, ukho endaweni zonke. Ivesi yokugqibela ithi zodwa zigqibeke zonke, kuthi tshabala konke, ube wena ungapheli, ube wena usahleli. Xa isehla ivesi yokugqibela, sicele uba usakatha uThixo silapha. Thixo Egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya ingcwele, mdali wento zonke, sonini nanini, mthetheleli woxolo, sithaba ke Thixo. Sithaba ngemiso elungileyo kweli khaya. Imini wena ubuyazi into yoba ngale ntsasa yangalo mgqibelo sabe sidibene apha. Ubusazi wena meso olungileyo uba le ngwevukazi izawungena ithe cwaka njengoba iqhela ungena ngeenyawo zayo zombini meso olungileyo, kodwa buyazi wena uba izawungena ileli ngomqolo ijonge phezulu. Sicela ubukho bakho ke Thixo, sicela amandla wakho, sicela ube nale nkonzo ke Thixo. Zathi umshumayeli xa thuthuzele elikhaya meso olungileyo, zathi umshumayeli xa ibonisa uthando lwakho ke meso olungileyo, lungene ezintliziyweni zabo ke meso olungileyo. Siyakucela ke Thixo, sikubongoza into yoba benale nkonzo ke meso elungileyo. Siyakucela ke meso elungileyo uthambise ezo ntliziyo, kuba siyazi wena nguThixo osondelayo kwiintliziyo ezaphukileyo, nguThixo ozitywinayo iintliziyo ezikrasukileyo. Sondela ke Thixo kule nkonzo, thamsanqelisa uyisikelele ke meso elungileyo, ze uthi moya wakho ingcwele uhlale kule nkonzo ke meso elungileyo. Oluthando lwakho ke Thixo wam, izicele zakho siyazicela sibe lapha ke meso elungileyo. NguThixo lenceba wena, ceba yakho ke Thixo yanele wonke umntu, ceba yakho ke meso elungileyo yanele sonke isizwe, ceba yakho ke meso elungileyo zange ikhethe mntu. Fanele nkonzo ke Thixo wam ngoku nakunaphakade. Amen. Dumisani uYehova, igama likaYehova. Masibuyele kuwe bawo. Masithathe ilizwi lokwamkela lo mzimba likaThixo libhaliwe kwincwadi yompostile uYohane, incwadi yezityhilelo, incwadi yokugqibela, kwisahluko sesesine, ivesi iyaqala. Incwadi yezityhilelo ngokubhala umpostile uYohane, isahluko sesesine, ivesi iyaqala. Isihloko ndaba sithi umbono wezulu. Ifundeka ngolu hlobo. Emva koko ndabona nanko umnyango uvulekile emazulwini. Ilizwi lokuqala endalivayo lalinjengexilongo lithetha nam lisithi, Nyukela apha, ndokubonisa izinto ezimele ukubakho emva kwezi. Nyukela apha, ndokubonisa izinto ezimele ukuba kho emva kwezi. Inkosi sikelele ufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Mandibulise kulo mzi, andiyazi ke ifani yalapha kukwabana ma Nomatyenge, isiduko Nkomo. Masibulise kulo mzi wakwaMaduna, kwaNkomo noMaduna. Oh, umzi woNkomo noMaduna. Masibulise ngale ntsasa, sibulise kunakuzazalwane zalapha. Wonke umuntu oze apha ngoba esazalana, Nkosi, siyambulisa. Sibulise ke nakuye wonke umuntu oziphe eli thuba lokuba azokulila neli khaya xa lilila nale femeli ngale mini yanamhlanje. Sibulisa ke ngegama elihle, igama likaYesu Kristu iNkosi yethu. Molweni bantu. Ingxaki apho iqala khona, iqale emyezweni wasegadini yase-Edeni. Yiyo le nto ufika kule mizi yonke namhlanje kuyile nquliqhu. Kwenziwa into enye. Andingayilibali ukuthi mzi wakaNkomo nomzi wakumzi wakwaMaduna, ndiqale kwelamanyange lithi tutwini akuhlanga lungehlanga kunje kwimizi yonke iphela. Le nto iqala emiyezweni, ukwehlukana komntu nentliziyo yakhe ingene ngumoya ongendawo, ehlukane noYesu Kristu, ehlukane noThixo. Loo nto yenza into yokokuba kuyo yonke imizi namhlanje sibe sinqobise iintloko sijonge ezantsi, ukufa kwabe kungenile kusukela loo mini. Asinto lena eyehlele nina nedwa, yehlela bonke abantu. Wonke umntu uyehlelwa sesi sehlo, akho mntu ingamehleliyo. Ndicela ke into yoba singamzondi uThixo, singalwi. Kodwa ke ilizwi lethu lithi nyukela apha ukubonisa izinto ezimele, ndiza kubonisa izinto ezimele ukubakho emva kwezi. Into ethetha ukuthi xa siyijonga sifumanisa into okokuba xa usenyukele umama, njengoba enyukele emazulwini nje, uyokwenza izinto ezingafani nezi ebezenza apha emhlabeni. Uthi uThixo wakube uzenzile izinto apha emhlabeni, abe nexesha lokunithatha akwenyuse ayokubeka endaweni ethe tya phezulu, ukwazi uzibona zonke izinto, uzibone kakuhle nendlela ezenziwa ngayo izinto phezulu emazulwini ezingafaniyo nezalapha emhlabeni. Umzekelo, emazulwini akutshatwa, kho mntu utshatayo emazulwini, akuhanjwa zithaveni emazulwini, azikho ezo into ezenziwe emazulwini, azifani nezalapha emhlabeni. Yiyo ke le nto esithi kuye makenyukele ngentla azombonisa ezenziwayo emva kwezi azigqibileyo apha emhlabeni. Uzigqibile izinto apha emhlabeni, akho nto akayenzanga apha emhlabeni, uyenze yonke into wayigqiba. Ngoku ufike ixesha loba enyukele ngentla, enyukele kuThixo emazulwini, akasisiyanga nathi. Yiyo le nto siva sithi xa sithetha sithi noko efile nje usathetha, kuba akasisiyanga, usephakathi kwethu, qha utshintshe ngoku i-channel. Uba beku-TV, beku-channel 1, uku-channel 2 ngoku, uye kwenye i-channel, usekhona ebomini esibuphilayo. Yiyo ke loo nto sithi mzi wasekhaya masilale ngenxeba, umama akasimkanga, uyosilungiselela indawo. Uthi athi uba bezike uba indawo zokuhlala endaweni endlini kabawo zininzi, uba bengenjalo ngendinixelele. Naye uye kwezo ndawo, akafikanga phaya wangumntu ohleli phandle kuba kanandawo, ungenisiwe endlini. Yiyo le nto kuthiwa nyukela ngentla ndikubonise ezenziwayo izinto apha kwelizwe. Ndiyayithanda ke incwadi ebendikhe ndayidibana nayo apha entsukwini, incwadi kaHabhakuku u-chapter 3 u-verse 17 uyotsho phaa ku-19. Uthi laa mama phaya xa ethetha izinto zimehlele, uthe xa evuka kusasa eyowujonga i-orchard yakhe, isitiya sakhe seziqhamo, wafika zonke izinto zibunile, kungekho nto ilungileyo. Uthe xa ebheka esibayeni ukhangelwa, wafika iinkomo zife zonke. Uthe xa ebheka ebuhlanti, wafika zigusha zife zonke. Kodwa uthe wakujonga wabona uba into emngqongileyo inye, ungqongwe nguThixo. UThixo samngqongileyo. Nathi kweli khaya asingalahli ithemba, uThixo usahleli nathi. And uThixo, bazalwane noodade, akayenzi into okokuba akunike umthwalo oza kuxaka. And uThixo, bazalwane noodade, akayithathi into angabeki into. Kukhona into azayibeka nje bethathile nje nakweli khaya, akaxakwa usonini nanini. Nathi ke kweli khaya masihlale sikwelo themba, sithembele yena ngoku nakwanaphakade. Amen. Thatha iculo sisi. Unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke, obagcina. Phana kwikhaya loMaduna noNkomo. Ndizibusele koomama nootata nakubahlekazi abahle ngelikhulu igama lenkosi. Amen. Amen, tata. Ngoku kwesi sithuba mama ungamlanga sawunikela kuni uba ngaba niqhube le nkonzo yoomama apha ngaphakathi. Sake sithi go siphume ngaphandle, saphinde ke sibuye size apha ngaphakathi, kodwa ke okunye koku sizawunikela ke ngeli xesha oomama beqhuba apha, sizawunikela nasekhayeni ukuba ngaba liqhube iinto zalo. Sinikele nakusigqibile ke mama Ngani, saphinde sidibane phambili. Enkosi. Zulu yemfihlakalo, Zulu yesimba, ezalise umhlaba, ezalise umhlaba, Xa sicula laa vesi yokugqibela, sicele umama uDingela asivulele ngomthandazo. Hayi, hayi, Egameni loYise, egameni loNyana, nasegameni loMoya oyiNgcwele. Bawo wethu osemazulwini, Mhlekazi omhle, esimbone ngale ntsasa uba umhle wena Thixo, unguThixo onenceba, unguThixo obathandayo abantu bakhe, ngoba usivusile xa besenze umfuziselo wokufa, silele siplanile uba siza kulo mzi, wasivusa kusasa. Abanye ngabanye umane usibuza uba anilibalanga na ukuya extension. Siyabulela ke Thixo, siyabulela ngezinceba umane usenzela zona ke Yehova Thixo ka-Abraham. Silapha ke Bawo kulo mzi, silapha sizoncedisa. Intombi yalo mama ukuthi goodbye umama wakhe, ngoba umama wakhe ngoku asoze aphinde angene endlini yakhe. Silapha ke Thixo, sizothi kuye akuhlanga lingehliyo. I'm sure i-3/4 yethu apha kule ndlu, kule room, asisenabazalikazi, bemka kudala. Abanye bethu abasabazi nasebusweni kuba bemka bebancinci, kodwa kho nto eyenzekileyo kubo, ngoba ukhona wena bawo wabakhulisa babadala, babajonga iphethini kuye wonke umntu ongasenamama. Kubuhlungu ukohlukana nomama nasebazalini umama, ngoba umama sisikhukukazi. Umama ngumntu okhwezelayo, umama ngumntu kahayi. Sikelela ke bawo le nkonzo. Nakumama ungamlani, umile phaa, umile bawo wam, uzawubeka ilizwi lokuthi cucwini akuhlanga lingehliyo. Banaye ke bawo wam, into ezizawuphuma phaa kuye emlonyeni ize zibe zizinto ezizawushiyeka zilakha eli khaya. Sikelela ke bawo, nathi usisikelele Thixo wam. Fikelela lapho ningafikelelanga khona ngalowo wandifelayo uYesu Kristu Nkosi yam. Amen. Dumisani uYehova, igama likaYehova.